saya ngetes USB multi computer switch Gentek nih ya, barangnya udah saya pasang pakai 2 laptop keluar monitor satu ini di switch sini. Dia pindahnya lumayan lah, 5 detik lah. Dia dapat kabel HDMI, langsung ada USB nya. Ini juga di sini udah USB switch, ini buat ganti manual juga. Nih ini ada USB, ini mouse sama ini ada mouse sama buat ini bisa ya, ini bisa KVM switch, KVM HDMI switch Gentek, merek Gentek. Baru laku satu. Ini oke, ini udah saya tesin ya. Jadi kalau mau kerja laptop ini, kita switch bisa di sini sama di sini. Berubah ganti tuh, paling 5 detik lah buat gantinya. Oke, top.